Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 29 tarík, 6 mac, 2025 or mazé Arakkan Daily News or torfóttun onora beggúnore istekbal gorómor. Arakkan Daily News or mazé aijja añára saiyúm de hóbor ín óiye de, Arkanor Mondhúr uttore asé de Ruáingga ókkolor fara ókkolor bútore zaiyóre Mog bagir théppu ókkol goliyóre Musolman ókkolore, Ruáingga ókkolore beci nicá háiyóre zai zulum gorér, beijjoti ókkol gorédde hóbor. Aikkafor IDP kemor Ruáingga ókkol racon nofadde hétolla háite loite beci dukkót asé de hóbor edde. Myanmar, Ukraine aró oinno dec ókkolor mazé war crimes ókkol ódde ínor babute investigation goríbolla US or torfóttun funding dito de budget ínore bon goríbolla asutang goijjé de hóbor. Aiyó, aijjar hóborore cúru goríyore saiyúm. Cúrur mazé añára saiyúm de hóbor óiye de, Arkanor Mondhúr uttore añárar Ruáingga ókkolor farar bútore Mog bagir théppu ókkol zaiyóre añárar Ruáingga ókkolore nicá faní háiyóre beci zulum gorér, beijjoti ókkol gorér. Tarár uzu sai nofare, tará suar mare, gaggera mare, manúic ókkolore beci soga gorédde hóbor. Terrorist Mog bagir dhai ókkole nicá faní háiyóre Mondhúr uttore Ruáingga ókkolor fara, Dajiza, Tuule, Teyau fara ínor mazé zaiyóre lun curer bahana diyóre fara ókkolor mazé zaiyóre beragói. Fara ókkolor mazé zaiyóre beraite beraite Ruáingga ókkolore beci yenga soga goré. Hére zodi farar bútore manúic uggúa lot faiyé de óite gile manúic íbare hánnassún gaggera mare, hánnassún nolagedde sual ókkol fusár gorí gorí gaggera mari mari, yián tuáñrar dec no, tuáñrar decót tuáñra zogói, tuáñrare eçé hone nilto hoiyé, hén hoi hoiyóre, kala hoi hoi, galali gorí goríyore manúic ókkolore suar mare diyó asé. Ére honó insaf sára. Ítara moksód óiye de Ruáingga ínore Arkanottún ebbere hótom gorí felon. Ótolla ítarattú ki Ruáingga ín dekíle gom lager né? Gom nolager. Toi ítara manúic ókkolore hondilla zulum gorér hén hoilé, farar bútore goliyóre manúic ókkolor duan ókkol asé, ó guragara, Ruáingga ókkole tur guragara duan ókkol kúille. Toi duan hínor mazé zaiyóre mal ebbere tiañ di háibo fán goríyore, mani boiyóre mon maik mal lo, mal há foille há, honokkán loi baade zai baiccót tiañ no de, adama goríyore zagói. Hér zodi tuñí tiañ maiggó óile tuáñre ulda suar baade hér ar honó kessú nái. Ín óiye de Arkanor bútoror ehónor hálot. Raitta tará óde óde lun curer bahana diyóre raitta farar bútore fakka, farar bútore fakka de thaimor mazé duanore báñgi, kessú nolage ítarattún, duannanore bak gorí báñgi felai baade doroza báñgi duanottú ziyán lage híyan hítara loi zaigói fare. Héndilla gorér. Toi ar farar bútore hítara fakka de thaimor mazé zodi manúic uggúa yáto góror bútottún fecák goríbolla baár kúle neille de héndilla, batti dóraiyé de héndilla, serak dóraiyé de héndilla zodi deikké de óite gile manúic íbare, tui ettún raitta kiyólla neillós de, tore hone neilto hoiyé de, endilla nolagedde sual ókkol beci beci fusár gorí baade manúicunore dukkót mazé felai de, manúic ókkol mojburan gorí fele. Toi hére zodi fotót mazé, rastar mazé zodi manúic uggúa lot faiyé de óite gile manúic íbare dhoóñr ekkán crime goijjé fán goríyore, ettór ekkán hosúr baza di baade tiañ gunariló manúic ókkolore. Mani tuñí ére honokkán haze hormo, honokkán mabelar zoriya, tuñí ekkána gorí ek góttun arek górot zoódde héndilla fotót mazé tará lot faiyé en hoilé dó, tuñí ekkán bodda crime gorí felaiyé de héttor hosúr boni giyói. Hére, héndilla ekkán hosúr bon tuáñre banai felaibó. Héndilla ói giyói. Toi tuáñttún tiañ gunari loibó, tuáñttún kura gunari loibó, tuáñttún ziyán mone hoó ítara ziyán saá yían tuáñre no de, tuñí no diyóre yían tuñí aái no faribá. Toi héndilla ítara manúic ókkolore suar mare, manúic ókkolore galali gore, manúic ókkolor duan ókkolore nuksan gorer, manúic ókkolor ek górottún arek górot héndilla za foredde zoruliya hame, héndilla zadde óite gile, hér zodi lot faiyé de óite gile yó tuáñrare zulum ókkol gorer. E zulum ínor babute zodi tuñí honó mikká ekkán insaf dibolla ekkán zaga yó nái, honó kiyé tuáñr insaf yían no fúnibo. Óicoromu banai diyé de, óicoromu foijjonto, Mog bagiye banai diyé de, óicoromu nize baze foijjonto. Hóde mui óddo nize baze, mui mor gallan mui fúrai no farom, mui kessú hoi no farom, tuáñra more insaf dile mui kessú gorí no farim. Mui óddo mani mor hotá óddo no rosi, more óddo bout motto suar mare ítara. Hén hoóddiya. Óicoromure foijjonto ítara suar mare bóle. Nicá hái aiyóre, soga gore faijja ókkolore. Toi Mog bagiye Ruáinggare óicore goredde ri híba insaf dedde ri. No dekónne, Idot mazé, kurbanor mazé Moloi Mossud tarare muntu di diyóre, endilla Ruáingar juriya fua ókkolore muntu di diyóre, dhoóñr dhoóñr taitel diyóre, dhoóñr dhoóñr gonzin diyóre, mani modot gorédde Ruáinga ókkolore hoi hoiyóre, sainbod ókkol lagai lagaiyóre, fothó ókkol mari mariyóre, kurbainna gorur rosí ókkol dóra di diyóre, duniyare dahá. Inore hoóde silent killing. Ibá nizamot mari felon. Ottú dase edduilla gom dahón, ar dákottú dase bútore hótom gorí felon. Ibá sóiyi sóiyi añárar Ruáinga koumor uore ódde jenosaid eriya. Duniyare, midiyare dahádde hondilla, añárare cúndor gorí rakér, ítara Arkanore mani noiya goríyore thutong gorér, Arkanore torki gorér, ítara zatore forók nogorér, Ruáinga baade Mog, inore ítara kessú forók norakíyore, ítara fuani insáf di zar. Héndilla social midiyar mazé hítara daká. Nange taggare héndilla daká. Kintu ure bútore añárar Ruáinga ókkolore beci nainsáf. Ze nainsáfor zoriya Arkanor zominottú tuñí hótom ói zaibagói, ek kumotot hótom ói zaibagói. Héndilla nainsáf. Ibare hoóde jenosaid. Héndilla jenosaid añárar uore solar diriya Arkanor mazé. Honó uggúa Ruáingar foidaice ítarar baabute honó mikká insáf dibolla ekkán zaga nái. Insáf honó mikká nái. Ítara zulum gorí fare. Arkanor bútoror sóiyi hálot eri bayan ókkol yíana. Añárattú iín bodola foittó. Kalla hoilé añárar koume hotókkal bordac goríbou endilla zalomor zulum ókkol. Añárar koumore zalomor zulumottún uddár goríbolla, zalomor zulumottún azad goríbolla thaim noó néki? Añárattún ettefak ówa foittó. Añárattún ARSA, ARSU, RIM, ARA, añára aijjó kolla forók forók táki goi. Añárattún tara uggúa bañdíyore ek rasta loire añára foittó. Añára aijjó foijjonto endilla tákile goi, añárar koum iín endilla dukkót mazé abadul abad táa zaibou goi. Báiyain ókkol, tuáñra yíanor uore báiyain ókkol meherbani gorí ettefak óiyoré ham goró, Mog bagi ibáre mari mariyóre niyalai do, hámaka niyalai diya foribó. Tuáñra hoódde Mog bagittú bol bicí giyói. Añára Ruáingattú ki bol hom né? Añára Ruáingattú ki bol hom né? Añára kucíc goillé nofarí? Becók fari. Añára ettefak ói saá. Añára ettefak óile añára ehón mariyóre Mog bagiré duñra di feli faijjúm. Báiyain ókkol, aññí hoiyí dé inor babote kessú fikir goríba buli acá gorír. Toi ar uggúa hóbor óiye dé Aikkafor IDP kemor hóbor. Aikkafor IDP kemor mazé Ruáinga ókkol racon nofadde hétolla háite loite bicí duk fadde hóbor loiyóre tuáñrar muntún házir óiyi. Añárar manúic hodún Aikkafor mazé bicí duk far. Ítararé yó añára forái nofaijjúm. Ítara yó añárar manúic, añárar Ruáinga koum ókkol. Aziya tará duk fadde 2012ttún loti IDP kemor mazé hodukkún duk far. Ítarar hóbor uggúa faa giyé fúniyóre bicí ocánti laiggé. Aiyó tuáñra hóbor uggúa fúniso. Aññí tuáñrare ítarar hálottan, tará hondilla modot gorí nofaríle yó, tará hondilla hálotot asé de yían tuáñra ekkána zani faro fán. Mor Ruáinga bái boináin ókkol, Aikkafor IDP kemot asé dé Ruáinga ókkol lagatar mazé racon nofadde ek bosór hañsá-hañsí óiye dé hétolla manúic ókkol háite loite bicí mockilor hálotor mazé asé buli Aikkafor IDP kemor zimmadar ókkolor torfóttun hóborgán zana giyé. Yar age Aikkafor IDP kemor manúic ókkolore World Food Program hoóde WFP r torfóttun modot ókkol goríto. Mog bagi loiyóre, militeri loiyóre larái óiye loti sáaijjo modot goré dé NGO ókkol beggúlun Arkanor zominottún niyeliyóre giyé goi. Yían añára beggúne fúinni hóbor yían. Étolla goto 2024or 6 mac cálloti cúru goríyoré ek bosór hañsár gái racon bon gorí felaiyé dé. Étolla Aikkafor Takkibing, Takkibing hoóde Sakkifara eriya, IDP kempot asé dé Ruáingga ókkol háite loite bicí dukkót asé buli Takkibing IDP kempor zimmadar ókkole hóborgán zanaiyé. Aikkafor IDP kempot asé dé Ruáingga ókkol tará ham horos gorí nofaré. Ar hítarattún honó source of income nái, yáni hítarattún honó amodoni nái de hétolla baár decór modot loiyóre ítara sole de uwá. Baár decór modotolla ítarattún sai táka foré. Ehón baár decór modot ó no aiyér, baár decór NGO ókkol ó Arkanor bútore no golé, neli giyói de híin, toi honó modot ókkol no fadde hétolla buliyóre manúic ókkol háite loite, háite loite manúic ókkol hondilla hoctor mazé asé, hondilla hoctor mazé asé. Manúic ókkol yahá tok ke uaicca tiraicca manúic mori zargói de hóbor dó asé. Buijjó né báiyain ókkol? Haré hone modot goríbo hére? Beggún gorib, beggún dukkór halotor mazé. Hoi faro, militariye e zaga yíanoré oñli raikké, oñli rakíle yó Rengun loi honó aza nái, Rengunor dóilla gorí honó soli no farer. Mal fottor aró oinno zagattún aró dam beci yíanor mazé. Maincóttun hamani nái, maincóttun amodoni nái, maincót endilla lori sori no farer de, hendilla halotot mazé e manúic ín keéngoríyore fet falibó manúic íne, keéngorí zinda tákibo? Báiyain ókkol, tuáñra ekkán báfi saiyó né. Ítara ehón Aikkafor kemor mazé asé de manúic ín beci dukkór halotot, manúic ínolla tuáñra beggúne dua goríba, añára beggúne dua goríyum. Ar dhákuttún ódode militari yó ítarare thaime thaime simu théng goríbolla buliyóre, militari hamot golíbolla buliyóre pressure ókkol degói. Hér dase Mog bagi no tákile yó, ódode Mog bagir cúñço bái eggúa asé. ALP dháiggúa militari lói mille de asé. Ítara yó ódode Ruáingga ókkolore beci zai zulum ókkol goré. Farar bútore zai hítara beci zulum ókkol goré. Ítara de laisin faiya dhaháit. Hoi faro né? Laisin faiya dhaháit óile mone hoó de héen ére. Ére ítaralla insaf nái. Militari ítarare power di raikké hoilé laisin faiya dhaháit. Toi beggúne dua goríba. Ítara ekkána háite loite cánti faibolla buliyóre beggúne dua goríba buli acá gorír. Toi ehón ar uggúa hóbor óiye de, ibá óiye de Nainge Taggar hóbor, Amerikar hóbor, Amerikar hóbor óile yó ibá de asé añárar loi yó tessain goré, añárar loi yó taalukot asé tura gorí, étolla buliyóre hóbor ibá añárattún ó zanonnán zoruliya. Toi hóbor ibá óiye de Myanmar, Ukraine edde aró oinno oinno dec ókkolot mazé war crimes ókkol ódde hínor babute USA investigate goríbolla buliyóre fund dito, budget dito, budget hínore US or OMB torfóttun budget ibá bon goríbolla buliyóre assu thang goijjé de, dorhás goijjé de hóbor. Amerikar hókumote Myanmar, Syria, Ukraine edde loiyóre 20-yán decót mazé war crimes ókkolore investigation goríbolla buliyóre, investigate goríbolla buliyóre, tazarak goríbolla, ki ki hosúr goijjé no goré hínor keén keén goijjé de report ókkol tuaiyóre bair goríbolla buliyóre budget dito. Toi budget hínore lagatat mazé budget no diyóre bon gorí felibolla buliyóre Amerikat mazé uggúa assu thang goijjé de hóbor uggúa faa giyé. Junor 25 tarikká Amerikanor bendare simen keénkuemu, mani Amerikanor budgetore hefazot goróinna, maintain goróinna, manage goróinna uggúa dhai, íbar nam óiye de OMB. OMB torfóttun assu thang goijjé de e budget ibá haribólla buliyóre dorhás ziyán goijjé, e dorhás yían hítara assu thang goríyóre goijjé diya. Ítara hoódde añárattún baár decór mazé funding gorábar zorurot no, añárattún hítarare funding gorá no forer baár decór mazé. Añárattún ek lombor uzabe gorá foribó de nizor decór bútore añárar American priority diya foribó de. Amerikar bútore be añárattún, añárar decólla añára mori na héen hoddír ítara. Añárattú kella baáror manúic hodúnolla añárattú mora forer. Añárar tiañ kella behazor híkka hóssa gora forer. Ítara íkkat hoódduwa héndilla hoiyóre, ítara assu thang goríle yó kintu naingenkare wenji uggúa zibá niki asé bidec uzir department uggúa naiya Amerikar, ítara hoódde ibá ói no faribó héndilla, óile beci baár decót asé de genocide ókkol ódde, Bormar mazé Ruáingga ókkolore genocide or, military ókkole goijjé de genocide, toi hínor mazé nuksan óibo, toi bade Siriyar mazé hodukkún hom abadi ókkolore Bashar al-Assade zin zulum goijjé, inor babute effect óibo, toi ar moto Russian government e de asé Ukraine or mazé 2022 ttún loti zin niki genocide ókkol gorí aiyér, hínor mazé effect óibo, ar moto Gazar mazé zin niki genocide or, Israelor torfóttu gorédde iínor mazé efek óibo buli hoiyóre. Toi ítara ibá keénkuwa goijjé? Bajet iín kiyólla haribólla saár en hoilé, foila sát ma añáráttu saá foribó de ki Trump government ibá aái mottor ki goijjé? Trump government ibá aái mottor saádde, baár decór mazé zedún funding ókkol goittó, baár decór NGO ókkolóre ziín funding ókkol goittó, bajet ókkol ditó, modot ókkol goittó, iín beggúnoré íte lagatar cúru gorí uggúa, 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 uggúa haçi haçi aiyér de. Ítar moksód bana Amerika, Amerikar mazé mani Amerikare torki gorón, baár decór mazé mani Amerikaye faida hásil gorí fare de héndilla fán dón no don, mani bana íte faida un lon. Ítar hálot héndilla ar iyá. Toi fán ibá haranor zoriya nuksan óibo de híin óiye de Arkanor mazé añárar Ruáingga ókkolóre militariye zulúm goijjé dé, ínor babute investigate, boóut dóilla ham ókkol asé no niya NGO ókkolóttun, toi híin goríte mani muckil ói zaibói, íin gorí nofaribóu, kiyólla fán loiyóre ham íin goré dé, bajet íin loiyóre ham íin goré dé. Toi héndilla Siriyar mazé, Bashar al Asade ziín niki minority ókkolóre zulúm ókkol goijjé hoódde, híinor mazé nuksan óibo buli hoór. Toi baade ammotto Russia government e de asé Ukraine ore cúco goríyore larái gorór mazé hér hodúkkun war crimes ókkol goijjé. Mamela híinore investigate goríyore, duniyar muúntu insáfor mazé aníte mani iíno effect goríbo, iíno nuksan óibo, hén hoódde diya. Toi zibá niki fán haçi dibo hoiyé híba aijjó atte no, íba confirm no goré, mani íba aijjó assu thang goijjé dé. Kintu híbare keénkuwa gorédde dhái bicí asé. Mumikká hondilla faisala yían to hoi no fari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.